Mazmadatu dan madmadah. Nah, pasoe bak dia lam babah. Nyan hana mungkin, kita wudu membersihkan babah. Wal istinsyaq, dan memasukkan air lam hidung, peugléh hidung. Wa qasy syarib, dan mencukur misé atau tageunting. Wa i'fa'il lihyah, dan memelihara janggut. Misé pinah, janggut kubah. Nyan sunnah Nabi Ibrahim dan sunnah Nabi Ibrahim. Nyang balek geutanyoe nyoe, janggut takot misé kubah, balek. Nyang wajib. Ya raya misé, wah iya, nyang balek. Nyan lima macam ulèe. Wa ammal lati fil jasadi, dan adapun yang pada tubuh. Fal khatani, yang pertama khatan, sunat. Wal istihdad, dan mencukur bulu, bulu kemaluan. Wa natfil ibti, dan mencabut bulu beutie. Wa qassil azfar, dan memotong kuku. Wa likulli udwin ibadatun, hattal khatani ibadah. Dan bagi tiep-tiep anggota itu ibadah, sehingga khatan bagi laki-laki. Dan sunat, sunat, sunat. Nyan ibadah cit atau peubuet. Qala Allah Ta'ala li Adam alaihissalam, wassalam, berkata Allah Ta'ala li Adam alaihissalam, "Inni aradtul amanata 'alal jinni, falam yutiquha." Aku datang akan amanah ateueh mereka itu. Nah, ateueh mereka itu, maka tidak kuasakan. Fahal anta akhidzuha bima fiha? Maka adakah engkau, Adam, yang mengambil akannya amanah dengan barang dalamnya? Nah, Allah bagi Adam. Dong hai Adam ka kujok amanah keu langèt, keu bumoe, keu bukét, keu laôt, dan binatang-binatang nyang laén. Hai teurimong. Nah, peue kah ka teurimong? Qala, "Ya Rabbi, wa ma fiha?" Kheun lé Adam, "Hai Tuhanku, dan apa padanya amanah?" Peue teuma amanah? Nah, qala berkata, "Ya Allah, in ahsanta jawwazaitu." Nah, wa in asa'ta, in ahsanta jawwazaita. Wa in asa'ta, nah, jika engkau memperbaiki akannya amanah, aku beri pahala akan engkau. Dan jika engkau, nah, musnahkan, engkau jahatkan, aku seksa. Ya, amanah nyan. Jadi, meunyoe ka tem peubuet, bri pahala. Meunyoe han ka tem peubuet, ka teurimong seksa keunoe. Fa hamalaha Adam alaihi salatu wassalam. Maka geupeutanggong akannya amanah. Maka geutanggong akannya amanah lé Adam alaihissalam. Ka geuteurimong. Meunan jeuet, meunan jeuet. Faqala Allahu Ta'ala, maka geukheun lé Allah Ta'ala, "In hamalta fa a'yunaka aj'al li basarika hijaba." Jika engkau tanggung, maka bermula mata engkau, engkau jadi bagi penglihatan engkau akan hijab. Fa iza khasyita an tanzura ila ma la yahillu laka, faghmis hijaba 'ainaika. Maka apabila engkau takut bahwa engkau meninjau kepada barang yang tidak halal bagi engkau, maka tutup olehmu akan hijab 'ainaika, akan dua mata engkau. Khaufan min 'iqabi, karena takut bak siksa-Ku. Nah, ya Allah. Meunyoe ka teurimong, meunyoe meunan, dua mata keuh tapakèk tutôp. Apabila teuh ta-eu sesuatu nyang hana haleue takalon, nyan katôp mata teuh. Nah, tapi teukatôp nyan, taingat ia seuka lôn. Nah, nyan amanah pertama kan. Jadi, maksudnya daripada begitu, kan. Dari itu apa kita ni? Itu mata-mata. Watèe hana barang hareuem, begitu. Ya, hana barang hareuem, begitu. Nah, menang itu, ya. Nah, apa pun. Mata-mata. Waj'al li lisanaka baban bi maslahika, dan jadikan olehmu bagi lidah engkau akan pintoe, dengan perjalanan keduanya. Fa iza khasyita an tatakallamal fahsya, faghliq baba lisanika. Maka apabila engkau takut bahwa engkau berkata-kata akan yang keji, maka umbok olehmu akan pintoe lidah engkau. Khaufan min iqabi, karena takut terhadap siksa-Ku. Nyan babah ka peugah pintoe. Ya. Nah, pintoe. Nyoe watèe ka lheueh pintoe, ya, kata-kata nyang hana göt, nyan ka gunci laju. Nyan ka maksud, kan? Ka paham. Nah, jadi, saya nak peugah contoh, ya. Nah, sabab lidah geupeugah lam kata hukama, nyan tukang peulahé geutanyoe carông, tukang peulahé bangai. Tukang peulahé göt, tukang peulahé brôk. Nah, itu kata hukama. Itu ada hadis, dia kata hukama. An-nasu tuhbitu fauqal lisani. Lisani. Manusia tersembunyi di atas lidahnya. Tanyoe teusöm di ateueh lidah droe-droe. Hana ituri tanyoe ilôn. Pajan cit ituri watèe tapeugah haba. Meuban tapeugah haba, peue haba? Haba ileumèe syariah, ka ituri tanyoe malém. Tapeugah haba, haba maksiat, haba jahé, ka ituri tanyoe bangai. Tapi nyang turi geutanyoe, lidah geutanyoe. Nyang söm geutanyoe, lidah geutanyoe. Nah, itu hana that tapeugah haba, tanyoe hana muphom bagi agama. Nyang hana jiteupeue deungon jahé. Gara-gara le tapeugah haba, jiteupeue teuh, lidah tukang peulahé, lidah tukang söm. Nah, inoe, geuyue gunci lé Allah, babah. Nah, jadi babah jih, kon geupeugah lidah, kon geupeugah pageue lé Allah. Kon geupeugah pageue lidah, tigoe. Tigoe nyan ibarat tembok beton, kan. Nah, tapi han sempurna. Han sempurna ngon beton nyan. Karena lidah nyoe tajam that. Di luwa beton geupakèk leuhop. Jadi, luwa bibi geutanyoe, di luwa lidah ibarat leuhop. Jadi, watèe ijak ureueng bak beton, beu ijak leuhop. Ngon leuhop geutanyoe han sempurna. Geupeutimôh naleueng. Jadi, misai geutanyoe ibarat naleueng. Jadi, dan ijak ureueng keunan bak leuhop nyan, beu ijak meunaleueng. Lhèe lapéh geupeugah kan. Lhèe lapéh geupeugah lidah. Beton, leuhop, naleueng. Nak bèk roh peugah nyang son-son. Tapi roh cit. Nah, kira hana pageue, mungkin leubeh lom. Nah, Ahli nyan, "Waj'al laka udhunaini," dan Aku jadi bagi engkau dua telinga. "Fa iza khasyita an tasma'a kalamal ladzi la yahiqqu laka istima'uhu fahfaz udhunaka minas istima'i." Nyan, Aku jadi bagi engkau dua telinga, maka apabila engkau takut bahwa engkau dengar kalam yang tidak halal bagi engkau akan mendengarnya, maka pelihara olehmu akan dua telinga engkau daripada mendengar. Nyan, Geujua seunyum ngon geuh, ngon geumeunong. Tapi meunyoe ie keuneuk takot ka deungoe nyang kon-kon, nyan ka peulara seunyum ngon geuh. Nah, bila peureulée ka tôh. Nah. Waj'al li farjika libasa, idza khasita an taksifahu fastastir bih, khaufan min iqabi. Dan Aku jadi bagi keumaluan engkau pakaian. Maka apabila engkau takut bahwa engkau buka akannya, maka tutup olehmu dengannya, karena takut bak sesuatu. Nyan bak keumaluan tu kupakai ija, kukirim ija. Meunyoe ie ka buka, ka tôh. Nah, meunyoe hana ie pun, nah, timbul fitnah. Tajak aju tu. Ya, geuh meunan hana bajée. Hana ie, hana tinggai sapeue, ya. Nah. Waj'al laka wa kaifa yadaika wa kaffa yadaika anil harami, dan pelara olehmu dua tangan engkau daripada hareuem. Nyan jaroe pih jaga hati dari nyang hareuem. Wa rijlaika anil masyi ila ma la yahillu laka, dan pelara olehmu kaki engkau daripada berjalan kepada barang yang tidak halal bagi engkau. Nyan jaga hati. Wadhkur iqabi, maka ingat olehmu siksa Aku. Apabila manusia, bak nyang hana haleue, taingat siksa Allah. Nah, kan. Nyoe sahabat-sahabat Sayyidina Umar, digobnyan na awé krek. Na awé krek biloh paih rumoh. Ban jeuet geuseumayang Maghrib, geuingat laju. Geuingat laju, ka haki bunoe-bunoe ka jak laju. Nah, haki ka na jaweueb. Geuingat droe, na meunyoe na roh geujak bak nyang hana peureulée jak, geucok awé geuseupôt haki. Haki droe-droe geuseupôt. Nah, geuseksa droe-droe. Nah, keu meusui kah jaroe phon na roh kamat nyang hana geuyue mat lé Allah. Nyan geucok awé geupoh jaroe Saidina Umar. Nyan ban geuseksa. Jadi macam-macam. Meunyoe roh geupeugah nyang hana peureulée peugah, nyan geutiek abah droe-droe. Nyan keubah ureuëng awai. Nah, wa hadzihil madzkurati kulluha amanatullah. Dan jumlah ini telah sebutkan tiap-tiapnya itu amanah Allah, kepercayaan Allah. Nyan pun na teuga, ya, ka geukirém. Ka geubri tanyoe jaroe, gaki, uneuen, babah, mata. Nyan pun na teuga, nyang na teuga bagi tanyoe hana teusampaikan amanah Allah. Mau'izatun. Ini satu pelajaran. Yang kau likot masalah dari baca nilai itu. Ini baca nilai itu bukan. Supaya kali ini butuh boleh. Ha, guru hana wajéb. Cuman bakso bèk teuton jaroe, pisah. Yo ié, peuduek ngon pisah. Tapi meunyoe takheun pisah bukon keunoe lam utak, leubeh göt. Ha, jeuet ubat, ya. Ha, jeuet ubat. Ha, lagèe tanyoe jeuet ié, leubeh peuduek lah. Kan jeuet ubat, ya. Ubat, atawa nyan jeuet ubat. Cuman ka tuwoe, ka tuwoe. Hisab ié lam idong jeuet ubat, jeuet peunyakét. Jeuet ié leubeh keu tuboh, nyan tajeuet meusaboh tuboh, nyan jeuet ubat. Wahab bin Munabbih, geukheun lé Wahab bin Munabbih, "Lamma daraba dirhama wa dinara hamalaha Iblis alaihi laknah. Wa qabbalahuma wa wada'ahuma ala ainaihi wa qala, 'Al-wailu liman akhbahuma min halalin, wal wailu, wal wailu, summa al wailu liman akhbahuma minal harami.'" Ila. Keluar. Manakala diciptakan akan dirham dan dinar, membawa akan keduanya lé Iblih, lagi laknat, cok lé Iblih, dan dirham. Wa qabbalahuma, dan mengucup lé Iblih akan keduanya. Nah, cucuk ngabah. Dan diletak Yahudi akan keduanya dirham dinar di ateueh dua matanya. Dan berkata Yahudi, "Al-wailu, bermula kebinasaan bagi orang-orang yang meminta akan kedua kamu, nah, min halalin, pada yang halal." Nah, meurumpok rugoe ureuëng nyang galak seudeukah dirham. Wa wailun, dan binasa, kemudian binasa bagi orang yang meminta kedua kamu daripada yang haram. Qila, inna rajulan ja'a Nabi sallam. Bahwa sungguh seorang laki-laki datang kepada Nabi sallam, min ardin, daripada bumoe. Fasa'alahu an ardihi, maka bertanya ia akan Nabi daripada bumoenya. Ya, sidroe ureuëng geujak bak bumoe. Jak tanyong kepada Nabi tentang masalah bumoe. Fa akhbarahu bi sa'ati ardihi wa kasrati ni'ami fiha. Maka geupeukabar akannya dengan luwah buminya dan banyak nikmat dalam bumi. Faqala Rasulullah sallam, maka kheun Nabi sallam baginya, "Kaifa taf'aluna? Bagaimana engkau buat? Bagaimana kamu buat?" Nah, kiban kapeugöt bumoe nyan? Bumoe nyang luwah nyan dan le nikmat. Qala, "Inna nattakhidhu alwanan minat ta'ami wa na'kuluha." Tsumma qala, "Tasiru ila ma?" Qala, "Ila ma ta'lamu ya Rasulullah." Yakni tasiru baulan wa gha'itan. Faqala Rasulullah sallam, "Kadzalika mithlu dunya." Nah, berkata ia nyang laki-laki, "Bahwa sungguh kami, kami ambil akan berwarna-warna daripada makanan, dan kami makan akannya." Kemudian berkata ia, "Tasiru ila madza?" Engkau jadi kepada apa ini? Ya, jadi nikmat nyang bak bumoe bunoe kiban kapeugöt? Hai kamoe cok nyang bermacam-macam makanan warna bak bumoe nyan kamoe pajoh teuk. Nah, nyan kheun Nabi, nyan keupeue jeuet? Qala, berkata ia, "Ila ma ta'lamu ya Rasulullah." Kepada barang yang engkau ketahui, ya Rasulullah. Jadi kan keupeue droe. Yakni aku kehendaki, tasiru baulan wa gha'itan. Jadi ianya makanan akan kencing dan berak. Faqala Rasulullah sallam, maka kheun Nabi sallam, "Kadzalika mithlu dunya." Seperti demikian itulah mithlu dunya, nyang lagèe nyan. Nyang lagèe nyan, nah, bumoe. Lagèe makanan nyang tapajoh macam-macam warna nyoe. Ujong ék lagak, até keusimpulan teuh, makanan nyan jeuet keu ié, jeuet keu ék. Nyan, saddaqa man ruwiya wa nadaka. Telah benar orang yang riwayatkan yang berkata. Wa qala Allah Ta'ala fi asraril wahyi, dan itu Allah Ta'ala pada rahsia wahyu. Ya Ahmad, lau shallal abdu salata ahlis samawati wal ardi, wa sama siyamu ahlis samawati wal ardi, summa ara fi qalbihi miqdara dzarratin min hubbid dunya, min riyasatiha wa zinatiha, la yujawizuha fi dari. Nah, hai Ahmad, jikalau seumbahyang oleh hamba akan satu seumbahyang, lagèe seumayang ahli langèt dan bumoe, dan dipuasa puasa ahli langèt dan bumoe, kemudian melihat ia, kemudian aku lihat dalam hatinya akan kadar dzurrah, kadar sedikit daripada cinta dunia, daripada kemegahannya dunia dan hiasannya dunia. La yujawiruni, dan tidak aku bertetangga akan aku dalam itu. Ya, gampang. Nah, kata orang itu ilôn benci keu dunia, kata Allah. Tapi keudi na sidroe ureueng ibadah le that lagèe seumayang ahli langèt bumoe, jipuasa lagèe puasa ahli langèt bumoe. Tapi lôn kalon lam até jih na bacut cinta keu donya. Nyan singoh lôn han kutem duek toe Allah donya lam syeuruga lôn. Hanjeuet tetangga lôn. Ya. Man kiban cit, ujong ék le geubri nikmat lé Allah. Ya, bèk na, bèk geukalon lé Allah galak. Peue cit ka geubri tapeutimang. Ka geubri tapeutimang. Hana geubri tasaba, na keuh meunan. Bèk tatôh saboh pih kan. Ha, bèk galak pih. Ha. Wah, hanjeuet cinta lam até, kan? Beuleubeh cinta kepada Allah untuk nikmat. Nah, dari itu nikmat ka meusti harta. Harta aneuk, kan? Inoe. Nyan mandum-mandum nyan nyang geubri keupada geutanyoe lé Allah, beumantong leubeh cinta keupada Allah. Nah, nyan keunan ayat nyan. Meunyoe sidroe-droe hamba Lôn leubeh cinta keu aneuk ngon keu Allah, aneuk leubeh cinta keu ayah ngon keu Allah, ureuëng nyang na hareuta leubeh cinta keu hareuta ngon keu Allah, peue-peue nyang Lôn bri nikmat keu jih leubeh cinta keu beunda nyan keu Allah. Nyan tunggulah Allah mengambil satu keputusan. Nyang gantoe pih. Jadi, ureuëng pih nyang leubeh cinta, nyang meunan jih. Bèk cinta keu laén. Adak tanyoe meuseu ngon ureuëng chik, meunyoe geuteupeue ka hana galak cit. Takadang ureuëng chik kareuna taharab nak geubri hareuta. Nyan nyang geuteupeue ka hana galak cit tanyoe. Nyan kadang tu nak geubri hareuta, ngon pineuk ampôn. Nah, tapi meunyoe takadang ureuëng chik kareuna ureuëng chik, hareuta geuhnyan hana tapeureulèe. Nyan geutanyoe mandum pih. Nah, geutanyoe meunan cit. Nyan aneuk teuh. Na aneuk teuh watèe tabri hareuta, galak geutanyoe. Nyan, tajok sikula. Meunyoe gohlom taloe honda nyang lagèe galak jih, jak sikula meukeunong pom lagèe. Nah, bak brigade. Ban tabloe honda, ka galak geutanyoe. Tajak sikula ka yakin. Nyan walaupun geutanyoe tapeuturot, tapi até sakét. Nyan teuka. Nyan tabri hareuta sayang geutanyoe. Pakriban tu singoh. Watèe gasien. Nyan, watèe gasien tu pakriban. Ka hana galak. Nyan, jadi hana galak tu. Cuman pakon jitabi, tabi cit. Lagèe Allah geubri raseuki geutanyoe hana galak geutanyoe. Karena leubeh cinta kepada nikmat geuhnyan, geuhnyan. Geubri cit, nyan, sabab hamba, tapi kalon amai. Nyan, sabab aneuk tu nyang tu. Aneuk nyang aneuk hakikat. Na aneuk majaz. Kadang-kadang kon aneuk majaz, aneuk hakikat. Aneuk droe, aneuk lahé lam sulbi droe. Nyan aneuk. Nyan hakikat aneuk. Tapi kadang-kadang ureuëng göt. Na aneuk nyang majaz aneuk, tapi göt. Peumandang aneuk nyang hakikat. Nyan. Aneuk kupi, ya. Aneuk coklat. Aneuk sawét, ya. Ya, nyan di aneuk droe kadang-kadang sakét teupeugah hai peureumeun. Meuiwoe ha. Hai teupeu tanyoe ka sakét, ka takirém haba, iwoe, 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 hai timang tanyoe. Dipeugah na alasan droe. Tapi di aneuk coklat, aneuk sawét, aneuk kupi, tanyoe mak tanyoe teuh sakét. Bahwa na ya. Ya, bahwa aneuk kukuri. Ya, kan? Jadi dak bloe laju, kan? Ya, nyan ka aneuk, kan? Nyan nyang aneuk, nyan ka aneuk coklat. Nah, itu bagi awak dulu. Dia benar. Peue nyang hawa di tanyoe. Nah, hawa kukuri tanyoe. Nyoe aneuk nyang beutôi-beutôi aneuk, dipeuhabéh dan jeuet. Nah, itu takheun. Tacok péng nyoe hawa dibri. Agak bloe bu sa kilo saboh. Nyoe hana dua boh, hai dia, di saboh, di saboh. Ya, kon ban ka na aneuk nyan ka mudah that ke, ka mak beubah. Nah, gata bloe moto. Tabloe moto ngon mangat tajak-jak. Laju ubak aneuk. Kan leubeh brat tajak moto droe, tajak moto gob. Ya, meunyoe tajak moto droe teuh nyang mé lé aneuk teuh, hidi tajak, Sigoe jak 3 boh minyeuk. Sigoe jak 3 boh minyeuk. Saboh minyeuk 100 ribèe. Sigoe jak di situ. Kita jak singoh pih boh sigoe. Tapi nyoe moto kok. Hana kan? Hana minyeuk ayah nyoe. Ha, buet saboh minyeuk nyoe. Engkau boh minyeuk pih habéh lom. Oleh tajok péng ngon boh minyeuk, engkau jak boh, jak tajok lagi. Kan hana Islam kan juga. Ka meunan. Ya, bang. Itu lé rawai, lé rawai dah peugah haba dekat-dekat. Dia tamat sampai uroe kiamat. Nibak ngon ie ka teuho. Nibak ngon droe juga ngon gob. Na meunan. Alhamdulillah. Ngon gob ka selesai meunan jih. Na, meunan. Kita lagèe nyan. Man nyan keuh karena geutanyoe galak keu nikmat nyoe, kon ka hék tatimang. Galak geutanyoe, hék tatimang. Nyan, ka tatimang ka geubri nikmat lé Allah. Tapi payah tatimang. Nyan, meunan kan. Keunoe pada teupeu nyoe, nyoe na nyoe, nyoe lagèe nyoe. Nyan, tapi tempat-tempat itu nyang biasa je. Tatimang, tapi meunyoe tatimang, that pada. Sabab tajaga amanah Allah. Nyan amanah nyan kan? Amanah Allah. Nyang meuta timang. Padahai that. Dia jaga kitab. Dah tahu. Jaga geutanyoe poh 12 malam, atau poh 2 malam. Ta-eu teuh aneuk teuh sirah leumbot, sirah leumbot, iteuh tidur. Tatarek ija tapeuleumbot aneuk. Nyan geubri pahala lé Allah hak ikram. Nyan, tanyoe kon meunan biasa. Kadang-kadang aneuk sirah leumbot tapeugoe mak. Hai, beutôi minyak aneuk tidur. Nyan, nyan, habéh lambu tu keuneuk goe mak. Kon tacok jih ija tatôb kon. Ya, meunan. Alèh nyan tapandang wajah aneuk. Nyang taubeut. Tapandang. Nyan geubri pahala lé Allah, ai ikram. Kami nyang tawajah, tapandang wajah aneuk, nyan rahmat Allah, nikmat Allah. Han ék tapeuna aneuk nyang hana geubri lé Allah. Nah, han ék tapeuhana pih nyang ka geubri. Nah, ureueng nyang ka geubri, macam-macam, terutama ubat, ubak na aneuk, kitab na. Nyang han geubri pih na pun kitab na. Nyan rahmat. Nah, nyoe han tameunang. Kadang-kadang meutangieng ada aneuk, kan. Nah, tamat nyan. Contoh aneuk, tapeukong. Itu nyan. Nyan rahmat. Ha, maka Nabi, watèe ék icok deungon sujud, hana teureumeun Nabi. Ék, ék, ék. Ha, galak. Galak icok. Ha, maka Nabi Allah nyan nikmat. Nyang keunan tapi tajaga lagèe geuyue lé Allah. Ha, ya. Mau'izah, pelajaran. Qala Abdullah bin Umar bin As, beutôi Abdullah bin Umar bin As, "Awwalu ma khalaqallahu ta'ala lil insani farjahu." Bermula awai barang nyang geucipta lé Allah keu manusia itu kemaluannya. Awai kemaluan beutôi. Wa qala hadhihi amanatun. Bermula ini itu amanah. Istauda'tukuma, tuha. Aku letakkan akannya. Nah, fal farju amanatun. Maka bermula kemaluan itu amanah. Warjulu amanatun, dan kaki amanah. Wal yadu amanatun, tangan amanah. Wal lisanu amanatun, lidah amanah. Wal ainu amanatun, mata amanah. Wal udhunu amanatun, dan, apa namanya? Amanah. Punyueng amanah. Wala imana liman la amanata. Dan tidak ada iman bagi orang tidak ada amanah baginya. Nah, bak ureueng nyang hana jaga amanah Allah nyoe, nyan ureueng nyan hana iman. Fa aradallahu hadhil amanah alal a'yan, ala a'yan samawati wal ard. Maka datang lé Allah ini amanah di ateueh ulèe langèt dan bumoe. Dan bukét, qaulihi ta'ala, karena Allah Ta'ala, "Inna aradnal amanata 'alas samawati wal ard wal jibal." Bahwa aku datang amanah di langèt dan bumoe dan bukét. Qala lahunna, geukheun lé Allah keu mereka itu, "Atahmilna hadhihi bima fiha? Adakah engkau menanggung ini dengan barang dalamnya?" Qulna, berkata mereka itu, "Wa ma fiha?" Apa dalamnya? Qala, "In ahsantunna jawaziyatna." Jika engkau bagus, kami beri pahala. Dan jika engkau maksiat, kami siksa. Qulna, berkata mereka itu, "Ya Rabbi, nahnu musakhiratu li amrika, la nuridu thawaban wa la iqaban." Hai Po kamoe, kamoe nyang meureundah diri daripada peurintah Engkau. Di kamoe tidak ada meukeusut pahala dan tidak ada meukeusut siksa. Nyan bah jaweueb. Di kamoe bèk neubri nyan, di kamoe meureundah diri. Tapi kamoe pahala bèk, dosa bèk kamoe. Hai tanggong nyan. Nyan bah. Qulna, berkata mereka itu, "Dzalika khaufan wa khasyatan wa ta'ziman li dinillah." Karena ditakut, berkata mereka itu, khaufan, karena ditakut, dan karena sangat takut dan besar bagi agama Allah. Alla yuqimunahu, bahwa tidak mendirikan akannya, la makhafatan li amrihi, kon ditakut bagi peurintah Allah, nyang di langèt ngon bumoe bukét, han jiteurimong karena rayeuk, karena rayeuk agama Allah. Nah, hai sidong sinoe. Kon ditakut peurintah. Nah, fa abaina, maka menolaknya. La yahmilnaha, tidak menanggung akannya. Wa asyfaqna minha wa hamalahal insanu. Maka aku berikan Allah kepadanya amanah dan aku tanggung ke manusia. Innahu kana zaluman jahula. Bahwa sungguhnya manusia ada itu zalim lagi jahil. Ka geujaweueb lé manusia, hai soe jaweueb? Jaweueb lé Adam. Ya Allah, meunyoe meunan nyang hai tueng amanah nyan lé langèt ngon bumoe lé bukét, ka jeuet lôn tanggong. Pakon manusia itu? Karena bangai. Bangai tanyoe ngon bukét, kan? Nyoe hana tateupeue akibat. Ya, jadi meuhèk nyoe. Ka hèk. Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabba dunyahu adarra bi akhiratihi." Barang siapa yang mencintakan dunianya, niscaya mudarat dengan akhiratnya. Soe nyang galak that dunia, mudarat akhirat. "Wa man ahabba akhiratahu adarra dunyahu." Dan barang siapa yang mencintai akan akhiratnya, niscaya mudarat dunianya. Meunyoe galak that akhirat, dunia mudarat. Fa asaru ma yabqi ala ma yufni. Maka memberi berkat mereka itu barang yang kekal atau barang yang fana. Nyan jadi, geuyue cok bak geutanyoe, tadahului barang nyang kekal, di ateueh barang nyang fana. Nyan cok akhirat. Peue mudarat dunia, ka mudarat dunia. Siap tinggai. Meunyoe tacok dunia, mudarat akhirat, trép. Nyan, inoe na trép siap. Siap. Wallahu.